Hei, mina olen Hedvig, muinsuskaitse ja konserveerimise 3. aastalt. Ma valisin selle eriala sellepärast, et mulle meeldis arhitektuur, mulle meeldis kunstiajalugu ja ma tahtsin kindlasti midagi oma kätega teha, mitte lihtsalt loengutes käia ja see eriala on täpselt sobilik selle jaoks. Meie õppekava juures on kõige ägedam see, et me tegeleme lihtsalt nii paljude erinevate materjalidega. Esimesest kursusest saadik pannakse kohe töösse paberiga, kiviga, teiste skulptuurimaterjalidega, arhitektuuriga, seinamaalingutega, lõuendmaalingutega ja nii edasi. Et kui sa siia tuled, siis sa saad ise valida, mis sulle kõige rohkem meeldib ja sellega tegeleda. See on meie labor. Kui sul on puiduskulptuuri, sa tahad teada, mis puit see on, kas see on tamm, saar, lepp, mis asi see on, siis seda teeme siin mikroskoobi abil ja arvutist vaatame, kuidas see välja näeb. Meil on need tunnid, kus on keemialaborit vaja kuskil 1 korra semestris äkki. Ma kartsin, et seda keemiat läheb palju vaja, aga tegelikult väga palju ei ole, et kui on baasteadmised olemas, siis on nagu täiesti piisav. See on meie skulptuuri konserveerimise stuudio ja see on maali konserveerimise stuudio. Minu kursaõde ja sõber Alissa tegeleb siin Anton Starkovi skulptuuriga, Naine vaasiga on selle nimi, ta on praegu tagurpidi. No, selle projekti eesmärk on siis täiemahulise konserveerimise läbiviimine, et antud juhul see tähendab, et näiteks siin oli suur tühimik sees, et selle ma täitsin ja siis selle uue aluse valamine on nagu vajalik stabiliseerimiseks ja siis puhastasin muidugi ka, see oli üleni kaetud mingi samblaga ja vetikaga. Siin on näha nagu seda figuuri ennast ja siis need punased, see on keskmine toru, sest see figuur oli mõeldud fontääni figuurina ehk siis purskkaevuna ja see toru siit läbi pidi nagu vesi tulema ülesse. Kui tahta välismaale minna, siis kõige pikema perspektiiviga saab võib-olla töötada Itaalias või kuskil, kus see kultuuripärand on palju rohkem kui kuskil mujal. Et ma tean, et sinna on mindud EKA-st näiteks, aga mitte isegi ainult vilistlasena, vaid ka Erasmus praktikale õpingute ajal.